Ташӑ уявӗ уҫӑлнӑ кун Чӑваш патшалӑх драма театрӗ пултаруллӑ артистсене тӑван килне пуҫтарчӗ. Чӑваш балечӗ шӑпах ҫакӑнта пуҫланнӑ. 50 ҫул каялла музыка театрне уҫиччен академи драма театрӗн сцени ташӑҫӑсемпе юрӑҫсене те пӗрлештерсе тӑнӑ. Чӑваш балечӗн пӗрремӗш труппине Татьяна Альпидовская, Ольга Серегина, Галина Васильева, Михаил Яковлев, Александр Федоров тата ытти чаплӑ ташӑҫӑсем кӗнӗ. 1967 ҫулта пӗрремӗш спектакль «Жизель» тухнӑ. Балет ӑстисемпе куракансен ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртекенӗ Нина Беликова хореограф пулнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗн балет ҫуралнине эпӗ, паллах, питӗ лайӑх астӑватӑп. 50 ҫул, ҫав тери сумлӑ ҫул ӗнтӗ. Пӗрремӗшсем ҫак пӗрремӗш ҫӗнӗлле искусствӑн чаршавне уҫакансем вӗсем Ваганов, Ленинградри Ваганов училищинче, балет училищинчен вӗренсе килнӗ ҫамрӑксем. Эпир пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ. Эпӗ чӑваш студинче вӗреннӗ Мускавра, ГИТИСра, театр институтӗнче. Пысӑк уявра балет ветеранӗсене ятран чысларӗҫ. Эсир пулма пулсан пирӗн балет та ҫакӑн пек ӳсӗмсем тӑваймӗччӗ, терӗ культура министрӗ Константин Яковлев. Вуншар ҫул сцена ҫинче пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑ артистсем хальхинче куракансем вырӑнӗнче пулчӗҫ. Сцена ҫинче пӗрремӗш утӑмсене, чӑваш балечӗ аталанса пынӑ ҫулсене аса илчӗҫ вӗсем. Эп Ленинградра вӗреннӗ. Унта, конечно, вот Вагановское училище теҫҫӗ ӑна. 8 ҫул вӗрентӗм. 10 ҫул тултарнӑ эп карӑм уже Ленинграда. Кунта килнӗ комиссия, вот вара пире суйлатса 12 ачасем пулнӑ эпир, пире илсе карӗҫ. Ҫур ӗмӗр каялла чӑваш сцени ҫинче пӗрремӗш хут лартнӑ «Жизель» паян та балет фестивальне уҫма тивӗҫнӗ. Спектакле хамӑрӑн оперӑпа балет театрӗн артисчӗсемпе пӗрле ҫӗршыври чаплӑ ӑстасем те хутшӑнаҫҫӗ. Адольф Адан композитор ҫырнӑ «Вилӗмсӗр Жизель» тӗнче классики шутланать. Тан мар юратӑва сӑнланӑ унта. Ҫавӑнпах-и «Жизель» ятлӑ хресчен хӗрӗпе Альберт граф телейӗ нумая пымасть. Каччӑ тӑванӗсем Альберта урӑх хӗрпе пӗрлештерме шутланине пӗлсен Жизель чӗри тапма чарӑнать. Эпӗ Альберта сцена ҫинче романтикӑллӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ ҫын пек кӑтартса паратӑп. Эпӗ чӑннипех юрататӑп, юратупа вылямастӑп. Кашни ман сӑнара хӑйне майлӑ хаклама пултарать. Эпӗ вара пурнӑҫра романтик сцена ҫинче те ҫавах. По жизни просто романтик. Билетсене театр кассинче тата интернет урлӑ туянма пулать. Кӑмӑл пуррисем валли ятарлӑ абонементсем те хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин.